أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبعد. إخوة الإيمان، hama de namna ikao ndo mwazizoweya, haina wakati ikao de ze nafasi ziruhusuo, si urenga masala miongoni masala ikao ngandjiao harumwa ye dini yahatru, ha hweshelezana zile ikao ndo zaripasa, ili rike wandru wa udjuwa zile ikao ndo rilindwao nizo en tant que Waislamu, ridi ridjuwe zile ikao ndo zilo na khatwari eka rizifanya ridjirehule nizo en tant que Waislamu. Hauka Muislamu tsi ndo ukana yafanya izo ya amrishiwa basi. Sha ngu amrishiwa wadjau yadjirehule harumwa zile ikao ngizo na khatwari na zile ikao haharaziwazo. Leo yinu ngaridjo ritarajamu mbapvi ye masala yahusu zina. Ye masala yanu ngaridjo yatarajamu harumwa qualité mbili. Ye qualité ya mwando ngaridjo honesa ye hukma yahe mndru ikao ndo yafanya zina, ne zitsongezao harengewa ye hukma iyo. E ya pvili ridje rionese ye khatwari e mndru yadjusiza mwanadamu au mwananya Muislamu hama ndaye kunu wobi ya ukana hafanya zina, pvatsina ukana hatekeleza e masharutu ya ladhimu. Watukufu Waislamu, hama de namna ikao ngaridjo ukana zina yinu dzima miongoni mwa madhambi mahuu, ay bimaana كبيرة من الكبائر، ay bimaana linu dhambi kuu miongoni mwa madhambi mahuu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harumwa Qur'ani ya ukana, ومن يفعل ذلك، e mndru ikao ngudjo fanya le dhambi linu, nane mandru adjina ikao ndo yavumbulwa, mfano de mndru ikao ngudjo uwa mndru, mfano de mndru yashirikiza Mwenyezi Mungu, فقد يلقى أثاما، uwo hatekeleza au hafanya dhambi dziro miongoni mwa madhambi ikao ndo Mwenyezi Mungu yayaonesa ukana yo mahuu, yo malibavu. Mwenyezi Mungu harudi hasintindia ukana ndi يضاعف لهم العذاب. O wandru ufanye madhambi yao, kina le dhambi linu la zina, ngwadjo umultipliwa ye adhabu maudu siku ya kiyama. Sha Mwenyezi Mungu hadja haka utimizi hamba ukana, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Bali wale ikao ndo wadjo utubia, wadjiredjeza ho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka Mwenyezi Mungu nde mwinyi maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguronesa ukana zina li miongoni mwa madhambi mahuu ikao riharamishiwa ritsiyafanye. Mwenyezi Mungu ngurambiya harumwa Qur'ani ukana, ولا تقربوا الزنا. Mtsido kurubia le dhambi linu lambwao zina, mtsido likurubia. Kadjamba mtsilifanya, ba mtsilikurubie, mtsidunge haina ndzia ikao ngazidjo humpermeteni mwaswili harimwa le dhambi linu. Haizo, إخوة الإيمان, ye hukma yahe mndru ikao ndo yafanya zina harumwa Uislamu, yo namna dje? Ay bimaana Uislamu ngwambao ndrongo hindrini hosoni mwa mndru ikao ndo yafanya le kosa linu. Awalan, e mndru ikao yafanya le kosa linu, nge différencier harimwa étape mbili. Ye hukma yahe mndru ikao hafanya zina, nge bidiyo wandru watunde e mndru woyi we célibataire, we mndru ikao katsina mdrumshe, we mndru ikao kadjalola au kadjalolwa, nge bidiyo wandru wadjuwe. Haukana ye hukma yahe mndru ikao ndo yatsulola yafanya le dhambi linu, yo tsi sawa ni mndru ikao halola hafanya le dhambi linu, yaani eka mwanamme au mwanamshe. Eka mndru célibataire, ay bimaana mndru ikao kadjalola, baada yapvo hadubu harimwa le kosa dziro linu, ye hukma yahahe yo uremwa ze mbuda. Yo uremwa ze mbuda 80, hama de namna ikao ye Qur'ani yaonesa. Ama eka mndru woyi we mndru ikao halola ngena mdrumshe, basi eka nguyenshi harumwa daula ya kiislamu, ndo ukana eka ye masharut yaparihani haya ukana kweli e mndru woyi hafanya zina zinu, yapvo ye urendwa pvo utsimbwa gama, o wakati ula harende hadubisiwa, hafuliwa bwe hata tsi mpaka hafariki, hama de namna ikao zidjiri o wakati wa Bwana Mtrume sallallahu alayhi wasallam, ikao ngapvo wandru wendji wafanyiliwa ye haddi yahusu le dhambi linu, holiho wanawashe na wanaume. Haizo, kabla raha redjandjiya harimwa omnofu unu, nge bidiyo rionese e masharutu hindri ikao ngadjoka upermettre e mndru woyi yarengewa ye hukma ya ukana hafanya le dhambi linu la zina. Au wandru wadjuwe wambe ya ukana e mndru woyi hafanya zina. Keno tsokiri uwone mndru hapviri ndziani, wambe ukana pvala hadunga, pvala hakaonda yaone hawara hahe. Au uwone mndru yandje dahoni, pvala hakaonda yatrompe mdrumme hahe. Hama de namna ikao si uzienshi harimwa ye mazoweya mayi ya kikomori. Ngodjo ona mndru nge ho shindoni ngufanya ze courses zahahe, ye wola ngutsaho wende unu, surtout wola ngu trompe e mdrumme hahe. Au humwono handjia ngula ulu mwandzani wahe, pvala wola hangena hawara hula, wa ila ma dhalika harimwa ze ishaat, ne ze rumeurs ikao si uzishiya. Haizo, mndru na tahadhari, be mndru yakaza mndru Pandabi hama nda linu pvatsina e masharutwi yalazimishiwa, ngena adhabu ndziro maudu siku ya kiyama, hama nde namna ikao ngaridjoka hudja rizione. Haizo ikhwata al-iman, o wanazioni waonesa ukana, hukana rambe ukana le shitrendwa sha zina shiparihaniha, ngebidiyo pvaparihanihe masharutwi mfukare. Ishiyango, masharutwi mfukare. Ledzima, ilo ndilo ikao wandru tsolidjuwa wontsi pia. Amma e yadunga yapvo, wandru kwatsu ya tenir compte. Ela mwando, ngebidiyo pvaparihanihe arba'atu shuhada. Ngebidiyo pvaparihanihe mazahidi manga, mazahidi mane. Ngebidiyo pvaparihanihe mazahidi mane. Lilo le sharutwi la mwando. Le sharutwi la pvili, ngebidiyo pvaparihanihe hindri, ngebidiyo e mazahidi wane wala, ngebidiyo wake wandru waume. Ketsubidi wake wandru washe, ngebidiyo wakaye wandru waume. Ilo sharutwi langa la pvili. Sharutwi la raru, ngebidiyo ike wandru ikao ahraran, ikao kwatsi warumwa, sha wandru ikao ngo uhuri. Donc, ilo nde sharutwi langa la raru. Sharutwi la nne, an yakunu muslimin, ngebidiyo wakaye Waislamu. Ngebidiyo wakaye Waislamu. Sharutwi la tsanu, an yakunu udulan, wakaye mazahidi waadilifu. Tsi mndru ikao ngudjulihaniha na swifa ya patro na ndrabo na ndrongoo za alhaswir. Sha ngebidiyo ke mndru woyi, mndru ikao ngudjulihaniha na swifa ya hamba kweli, na swifa ya uaminifu, na swifa ikao ngendjiyao harimwa globalité ya ukana mndru woyi mndru wa urengwa shahidi. Ngebidiyo ke shahidi muadilifu. Amma le sharutwi ela randraru, ngebidiyo ike o mazahidi wala wo wane waone ze ndrongoo ikao ndo zifanyishihao. Ela fukare ngebidiyo waone ze wazi, pvo zirendao zindjiyanao, entre ya farji na farji, ya sexe na sexe, apvo ziparihanihao. Haizo, yapvo ngaridjo kana, emndru ikao hahabili mndru kana, wola mfanya zina, wola kadha, wola kadha, reka mume, reka mshe, kadjatekeleze masharutwi yao, nge harimwa khatwari ndziro, harimwa edini yahatru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiya ukana, والذين يرمون المحصنات, wale ikao ngwadjusiziyao kunobi o Waislamu, o wanawashe waamini ukana ngwatrompe wana hao, au wale ikao ngwakazao o wandru waume Waislamu ukana wafanya zina. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. Baada yapvo kwadjadja na mazahidi mane, wahadja neze conditions ikao ndo nazivumbua pvanu, فاجلدوهم 80 جلدة. Na mwareme mbuda 80. Abimaana mfano, wandru ikao ngariwaonao harimwa ze réseaux, wehe yamba ukana, pvala fulani, wola mfanya zina, wola kadha, wola kadha. Pvanu wandru wala, ebahati waihundrao ndo ukana kwatsi harimwa pays ya kiislamu. Sha wallahi al-azim, uko wandru wala wakaudjihundra harimwa daula ya kiislamu, warumia sharia sha kiislamu, owendji harimwao wadjuka waadabishiwa adabu ya ukana kwadjo zirenda tsena. Sha hamasikitifu, owendji wahao ngwadjihundrao harimwa mahala nikao, e sharia sha kiislamu kashitsurumilwa. Yo nde mana ikao zirenge mvuyu, ze twabiya hama nda zinu, mndru ngudjo djuwa zingare mwananya ambe ukana, we kadha, we mfanya zina, we mfirwa, we mkadha, pvatsina ukana, ngena zila masharutwi ikao ndo Usilamu umete place. Basi, Mwenyezi Mungu hamba ukana hindri, ولا تقبل لهم شهادة أبدا. Watsi ani, o wandru hama nda wawo ikao ngwakazao wandru kunu wobi, ya ukana wafanya zina, na pvo kwadjatekeleze masharutwi yala, na nde mazahidi mane, na zile ikao ndo razivumbua, na warendwa watsiparo urengwa mazahidi, ya ukana wao wandru wa pewu, wao wandru wa ndrabo, mtsiparo kubali warengwa shahidi, harimwa mbano ngwetsoka uyontsi. Mwenyezi Mungu akautimiza hamba ukana, وأولئك هم الفاسقون. Wao ngwandjao harimwa liste he mafasiki. Mndru fasiki, wo mndru wa pewu, djumwa ze daraja za pewu ikao, haina pvahanu ikao ndo yaliyo, yetsodjulwa no wiyi wahahe. Haizo ikhwata al-iman, narike radhi, mndru yatsitsoona mndru harongoza mndru, mndru amba ukana wola nge ndena wola, wola hawara hahe, au mndru leo yinu ngwandzo yamenye mndru, hasubuti harenge, wola, wola kadha, wola kadha, wola kadha, pvatsina ukana ngena masharutwi yalazimishiwa. Haizo, yo mengoni mweze mndru ikao, o Usilamu ngorambiyao, ripviriane, ili ze a'rad, ze honneur za hu wanadamu, zidjodjuwa ubaki harimwa ze étapes za lazimu. Hata nda pvanu ndo rikaza uki.